Hi guys, sari kaham jotono no. Tini norokni bagwi video kaisa tubui tongo. Abo wngkha chwng football thwngmani video, challenge video bo hinwi mano, tei game bo hinwi mano abono. Hwnkhe norok nugwi manai chwng oro tongo khoroktham. Mwchang, Pohor tei ang tongo. Hwnkhe chwng nokno tam tam video phunuknai abo norok nugwi manai, nokno saya kho. Hwnkhe tabuk chwng kisa borok bai, ang tabuk borok bai kisa discuss khailaigwna, tam bahai video khainai. Challenge video phunuk mano, nani genta. Hwnkhe video off khaiganai. Hwnkhe dolo kaisa idea mankha, chwng tabuk pala no soi khaimai se swrwngya, mane pala no soi khaimai se chwng challenge khaisinai. Chwng khoroktham sabo phnang mankuk, jono pasor bunai, jono pasor bisingo sabo koita phnang man abo nailainai ta. Hwnkhe pala hwnkhe ikor tongo, iko mo goli pala no. Ha? Iko mo phunuk lainai. Abo ayang hwnkhe aswk kaya kaham khe ano video kisa quality hamya. Hwnkhe chwng khoroktham iko. Tabuk first bunai sa bunai, Pohor swkang bunai. Re, Pohor. Phari. Iko bol oron simi mo bwswk meter rok no. Hwnkhe bo bunai swkang nwng swkang bukurla. Do. Ready tong tong re ang camera thik khaigwna. Jono pasta bahai khe bulai sadi. Mar mar ya nwng swkang budi ang pore bo bunai pore ang bunai ba khe. Do. Budi, budi. Jeske bono phwrang di. Nangliya Pohorni. Miss thangkha. Ai bikhe serjak khongo. Tabuk nwng budi. Hwnkhe tabuk tei masa bunai ko tei khoroksa. Bo bunai tabuk. Au, au. Sai khra bahai bo paino sai khra ri. O challenge video o. Ang just bo phwrwngnai hai si. Da, da ko. Ang kus paino ro. Oh. Bo just ke paino nangnai pho. उनका नाम तो सुना ही होगा, दन दना दन। Bin mung ke mwsang. Ang bol ka suddo. Phwrwng de, iko wa, nugwi tongo. De. Re. Anbar da, da ko, video sak phai di. Tak bo bunai. Nwng sagare nwng. Anda sak to. Nwng sagare kisa jiti rok mano. Tam mai na bang bo. Nai tong di. Ani video sak di. Hey, lemon parang kui. No. Jadi, jadi. Hwnkhe guys, chwng jono phukjak phukjak bui paikha. Jono waisa waisa. Tamo hai hai Pohor bai soya. De. Pohor budi. Bagao. Bol kasu de kaham khe. Hi, nangya, nangya. Tamni abo nangma reaction na khai khlai bo. Nangma reaction khai nai bai na. Tamo nangmani emote khai khai nai na bo. Nangmani emote ba. Hey, rohor yang bol. Ang sengno bol phaina rok tongo. Rohor de. Tabuk hwnkha hai phai. Tabuk de khoroksa bunai phai kha. Bin bo tabuk bai khe second time. Dadi. Aying sama hamliya mo. Punya sebang liya. Hamlaliya, hamlaliya. Tu. Jor waisa no paikha nokni an tabuk. Mo khe. Hwnkhe tabuk hai hai ko, bini bai phai kwa. Oi re. Tabuk boyang bunai. Nai je bobo sa khator man thanga. Ris nang bina. Sagwi tongo. Lasi sinyang ka. Hei, lasi sinyang ka ta sagri. Abo video off khai sina abo. Abo. Hwnkhe dolo no nugwi paikha na ang buman bo. O ma gan de bin thaya lasi sinyang suka. Wa. Jono, jono duibar bui paikha chwng tabuk. Tabuk hai hai busi nai. Jono 5000 salaijak ba. Hwnkhe tabuk Pohon, Pohon bunai nai tongni doro. Ang buso nai. He, Pohon buma bunai. Budi, guys. Wow! Nangir kana sini. Wow! Nangir ka bo. Anjro. Lo ri kha. Oro, oro nangmani mari tongo. Video aswk kaham khe nukliya nangmani kor khe mari tong tei ko. Nangmani. O nangwi thangkha, palao kisa koi thangkha iko. Wa mano bo. Taho jotoi bo pai tongo, pohor. Bo waitham bukha phiya ba. Tamo nung waitham nai do. Buri, buri do. Wa, mani na wang tima. Nang je mo nang jire mo. Bukhor marong. Tabo khai khai bini bai phaika. Bo tak bukhor bon bo tin barang nai. Mokol yasa kholoi buba hamu. Pala yasa ba hinda. No, biyang di thanga sar kisa. Ha? Biyang di thanga sar de. Masuk kota ma. Rokore bol. Do logan la sira hajar hajar man thango. Bol nangdi nangdi phenungu. Buphai di. Tabin bari. Ta san bari ba. Pohoni. Oh. Bo tak ba khe sai bar nai. Tong nang ya tes buri. Bo tak bunai ko. Bo to waisa phanangjak, ta hai bui tongo bo. Four time. Wow, thaske phanangwi bol uri hok na sini. Bai ma to sabai gidi kisa. Ang bwkha onek sarang sukalo. Haja. Nwng ma tong mla sa. Duibar, duibar tori. Han bagwi puila nwng confidence ke kok saya ta. Ma no mo. Nang siu ka. Yang sini khela nai jaro phaisa bai jai ko. Borok khela rojak tong lai o. Oh, sile pas pas kre chamo. Oi phanagar phabat pohoro hari na nang. Ih, nang ya. Tamni ang waitham se bukhu tai waini habri maka boi dorong o. Tai waini habri ya. Waini phanang mangka dorong nai ang bai. Hingke tabuk pohorni hai hai poyano rwjakma naiphina bo. Susi kwcharo rwjagwi bol phirokmani korono. No kom ya bwla se. Oh. No rang khela thwngkha non rima rok hokomla swng bwsa bwsa. Tai sa challenge video o hingke swng rang rok bai. Je painani jotono joma marnai, je painani ri hobai jotono. Oh my. Hingke nini tak bai koi bar wngkha? Tin bar already pai thangjak. Tak bai khe char bar wngnai. Oh. Miss kiri phrang nang bo. Miss kiri. Nini ke bus thang sare miss. Ang pali ang khan kok. Ang kara khe no. To bo to pali ang sakta bo nare gene bim bare. Tongor tongor. Re. Guys, tak phrang mai kang. Horo mai sale tai. Mai suka. Gang kha de. Jak. Hingke tao khe Buddha si thanga. Ha? Tao khe Buddha si thanga. Sina sina sijak liya bo. Liya. Hingke nang tongore tongore. Hingke borok declare khe bo. Ano. Ko. Paile paile pohono. Ho. Liya rok seng har mani kha. Bile duibar habi thaka already sile jono char buise. Habli ang tam pai sin tongsa. Liya ta. Bol bul thung nang liya ta. Sat jon tu thung ya. Bwsa buri bai thungma hong lo. Kisa misa phungjak phung buano lo. Tai bui thung liya. Tini bagwi video aswk nung sinai. Norok sin video no chajak jong hwnkhe. Sari sari tam khainai. Like, comment, share khaidi tai. Kwtal channel rok tongnai hwnkhe subscribe khaidi. Hambai belai kheno pohorno bo. Hwnkhe oi nwng kunu sanda muchung. Tei video naina rok muchung sai rw sin yang subscribe rok no sin views. Sin video rok tei kaham kaham nongkhornai norok nai tongdi. Chwng bol thwngma rok tei nongkhornai. Hwnkhe bo serka chwng teibo kaham kaham video tubunai saka. Chwng omo simi ya. Bwskango hwnkhe chwng prize rwmai rok video khaisanai. Norok nai tongdi khorang bo sogwi thangani kok samo samo. Aswkno hambai sari kaham jotono haino hai.